Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulad. Ti pagama nagpailinga di tinagan amani, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saakmat kadag iti mang tartarabay iti daytoy a programa iti radyo, amang manggaganmeten iti YouTube. Pagarup ko idi, asaan akon a makaasawa. Nupay addaanak idi, iti kaayan-ayat. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Manny, dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Tito Manny, nasangpatan ka matlangan dito'y balayo. Kanayon ka abisi iti trabaho. Anya kato'y kaanak ako na ya. Mailiw kan sa manen kanyakon. Adda umay ko itadkan ka. Anya dayta. Atoy. Lukatam. Agner-nervyos kan sa kanakan. Agasar ka din? Wan, Tito Manny. Iso nga umay kanto. Itugot mo ti girlfriend mo ha. Manutitawan mo na ya. Ni Tito Mat. Ag 22 ako na. Ha? 22 kan? Ne, una anak pa ikit din, amang asawa. Ibagamanen. Asinokso katam idi ti diaper ko, idi baby ak. Katpud no, met. Masigog namin ng girlfriend ko, Tito. Iso anas kan ngay kalaysak. Ay, una yan. Siyak manen ti maudi. Tito may sa ababoy ti iregalong kanyak. Anya, gato'y kaanak ako na ya. Kasladyak mamating agkasarkan. Manang, agkasargaya man ni Rafi. Wen, pagkasaran mi man laangan. Tapno legal ti panagdenada iti girlfriend na. Angam ubing pa'y unay. Anya nga ubing pay kat nasikugan nan di girlfriend na. Isumat ti kunana. Kan adamot ang trabaho na. Ay ti nga ti inlepas na a kurso. Angam saan sapay ang nakasagana ni Rafi ang mga asawa, manang. Kat kaanon tupay ngay ang makapagsagana. Nasaysaya at itan ang mga asawa tapno makita mi pa'y dagiti apo mi. Ani, agkasartan. Anya? Tila malaglagip mo. Mga asawa nga minan ni Rafi akanakak. Di inawawir ko nga idi. Kat, agganat kan nga agkasar. Pilitan na kon, kasta ka de. Saan ka akayat apilitan, honey? Sa anak pa'y anak kasagana ang makiasawa, Manny. Diyak pa'y naipapasti kinabalasan ko. Kat, kaano kanto ang nakasagana? Dadan niya agtrintakan. Kat, Syakmet, 40 kon. Manupay aya atawan ti panaguray ko, Annalyn. Saan na kumamot a pagurayan iti manupay atawan? dua pa'y atawan. Anya? Duha pa'y atawan? Wan, no saan ka makauray? O, di agbiro ka iti sa bali. Di ka kadi matagsaw iti kasta, honey. Ay ayatan ka. Ket awan planok nga agbirok iti sabali. No kasta nga rod, aguray ka. Mami, saan samot nga imay ni Tito Manny? Diyak nakita Nagadumot naman di asa si kaswag. No saan nga imay? Gumura kan kwa na. Sigakit dingat. Mabalin ka di asan nga umay ni Tito Manny. Adala siguro di taan. Mami, isong peso day jay. Pag may samot. Ayan nga iti girlfriend na. Mami, dito'y kapay tayo nakasarita ni Tito Manny. O sige. Tito Manny, kung naknusaan ka dumaray iti kasar ko. Pabalin ka di matasaan. Oh, pinartidan jay baboy arigalo ken ka. Ha? Sika talaga, Tito. Ay, Tito, ag may sakamat. Ay, saan na kaya ti girlfriend ko ti umay? Iso ka di pa lang ti girlfriend mo, Tito. Anya tinaganan?
Analin tinagan na. Ayun gayam. Analing gayam. Napayagan akayan ayat mo niya, tito. Wan, diyak man mo. Uray ka na yun na pagkadkadan ti di jayak akalaysa. Ay ayatak matlata. Day tatik ko na da at true love, tito. Ay, umay ka, tito. Iyam mo ka kadagiti barkadak. Ken kabagyan ni misis ko. Di na ka di pa kadanagan dito, oy. Umay kakit din, tito. Tani, agmay-may saka dito, eh. Kasla ka la pimpiman. Si kagayam ti istoryaan ni Rafi. A paborito na atito na. Istoryahan na kayam kada kayo, ah. Kanayon si Kati bida iti istoryana. Pudno ka, di abaro ka pa. Puno manong. Inunaanak nga rod anang asawa ti kaanakak. Hindi, apay ngay. Napili ka siguro. San met? Kinapudno na. At dan kaayan ayat ko. Di na pa'y ngamin kayat nga agkalaysa kami. Amom. Ti babae. No iyawis mo ti panagkalaysayo kat nagkadkad. Kaya't nasawan. Asaan na ka ngayayatan? Ha? Kasta ka di? Wen. Ay, wag gayam. Ramanam dagiti insagana may apotahe. Iti kasar ni Rafi. Kan tika nakaka. Kaanakam gayam ti asawa ni Rafi. Katwen. Iswa siya ti inalad ang ag-cater iti kasarda. Agkit-cater kayo gayam. Wen. Kat mo agkasar ka. Siya to ti alam nga ag-cater Una. I-refill ko lang dagiti putahe, sir. Jackie. Umay ka man pa ditoy. Tayam amu ka ditoy. Baro abisita tayo. Si Kamet Manong. Jackie. Isu ni Manny. Tito ni Rafi. Nice meeting you, sir. Manny. Isumat ni Jackie. Nabayagan nga agtrabaho kanya. Ken balasang pay. Allah ni sir. Nabayag kumatan nga ibirpirukan. Kat barang da kayo ti ag soulmate. Agin na lamano taman, ading Jackie. Uwan sir. Kat anyagay. Marik na yung ag-click kayo adwa. Nagado ti bisita ni Rafi iti kasarda kini misis na Nagadomot ngamin ti kabagyan di babae nga inmay. Nadlaw ko nga ruday tamanang. Ano ti kabagyan da talaga? Sige, agawid akmatan manang. Oy, Manny. Awisam mo tan di girlfriend mo nga agkalaysa kayo. Di na nga rudmat kayat. Katanya nga ro ti ororayam. Ay, Manny, saan na kasiguro nga ay ayatan? Iso asaan na akayat nga agkalaysa kayo? saan pa'y kanwa nakasagana manang? Ay, nagadua pambar na. May salaang ti kayat nasa wunday ta. Saan na ka nga ay ayatan? Di nakakayat nga agbalin nga asawa na. Ay, ado ba'y tinaskan a review anyat oras rin. Kaya't kunti maturog. Ay, makaturturog ako. Sino nga tamot nito umawag iti tanga trabi? Ang mga no baro ang number dito ni sir. Hello? Hello, Jackie? Sino dito Ni Manny da ito eh. Jainam amom ija kasar ni Rafi. Di uncle ni Rafi. Sino tinang ti number ko kada kayo? Inalaki ni Rafi. Pasensya ka na. Diyak ngamin makatulog ang pampanunot kan ka. Ha? Taapay ko mapanunutan na, Manong. Manilatan tiyawag mo kanyak. Lumakayak unay no awagan na kiti Manong. Ako pinadas ka lang nga inawagan tadyak makaturog. Sika, apay nakariing ka pa'y. Agre-review ak ngamin. Agad-adal ka. One, working student. Kaya't ko ti makiis-istoryakan ka. Mabalin ka di ngagkita ta, inton adawayam. One. Sige.
Sumurutak kadagiti gagayem ko amapan ije Singapore. Kayat mo kaditi sumurot. Kasanon nga iti trabaho no sumurutakan ka. Ay, isungarod adi ka aw-awisen no adda papanan mi. Taday tala trabahom tiras rason mo. Pasensya ka, nani. Kalpasan amapan kami ije Singapore, mapan kami mat ije Hong Kong. Isumat day tati kayat mo. Saan ka di? Ti agpaspasyar. Imbagakon kan ka, akayat ko nga ipapas ti kinabalasan ko, tadyak tun maaramid dagitoy no addan asawa. Di ka madanagan, Manny. No nagkasartan, full-time housewife akton. Si kantulangan, kan dagiti agbalin nga anak na, ti ayan ti atensyon ko. Wen, puno. Estudyante pa ilaang ni Jackie. Working student. Masyanak nga rod kan kwa na. Iso nga inalak nga agtrabaho kanyak. Tapno makatulong ak iti panagadal na. Awan ka din dagiti naganak na. Maringringat da ngamin. Kat nila ang Jackie tinaanos nga gadal. Tandag iti kakabsat na. Ay na, nagsapadaan ang asawa. Manong, kayat ko tulungan ni Jackie. May salaan ti maibagakan ka, may papan ka ni Jackie. Nasingpat ni Jackie. Saan akas kadagiti daddu maababae dita? Saan napay lang akayat ti makiayan-ayat? Deta ti kanayo na nga ibagakan yak. Takayat napay kano amakalpas iti kursuna. Kaya't kung tumot ti maadaan iti kastoy a restaurant, iso nga agad adalak ana imbag. Mayat ti arapahap mo, ading. Marigatanak, nang nangruna ita tadan din ako naggraduar. Ado ti project anas kan agastusan. Sa anak sana makapagtrabaho. Maawatan ka. Amok, kabaalak da ito'y. Kasano nga no ibagak. Kayat ka tulungan na makalpas iti panagadal mo. Ha? Kasano ko mamatulungan na? Siyak ti aggastos, aging kang aglepas ka. Kasano aktungay ang makabayad kan ka? Si kakit dimat. Apay a panunuta madagos dayta. Saan nakas ka rin at ibagbagam? Ado ti gastusan. Jackie. Kayat mo ka di ngagbalin ka a girlfriend ko? Anya? Sana kayat ti kayan ayat ko ti makikalay sa kanyak. Siguro, saan ang napudno ti panagayat na kanyak? Saan ka pilitan, Jackie? Ngem kayat ka atulungan, nga awan kasukat na. Unay kamatan, Manny. Nasurok ang makalawas ko ije Singapore. Di ka man lang nag-chat kanya. Makaungat ka kanyak? Anya ang klase ka, boyfriend? Bisyak iti trabahok. Puro ka trabaho. Anya nga rod ti kayat mo nga aramidak. Kinumustanak kumamat Dagiti babarkada, aw-awagan dagiti partners na. Ngam si kangay, pulos nga awan-awag mo kanya. Bisyak nga rod. Nagbalbaliw kan, Manny. Nagbalbaliw kan. Kasano adyak agbaliw? Namin ano nga inyawis kong agkasarta. Nga magkadkad kamat. Dayta manen tibagang. Kasla nagdakkel unay apakabasulak dayta abanag. Di naksangamin ay ayatan. Anya? Jakon makauray iti dua atawan. Wano uray bulan laeng. Manny, di mo kumamat pagdwa-duaan ti ayat ko para kan ka. O sige, no kayat mo nga agkasartan, agkasartan. O manugot akon nga agkasartan. Nakabayad ako na iti tuition ko para iti dayte a semester. Nasayat no kasta. Imbayad ko amin ang jentad mo. Tapno awanan ti pampanunutak. Nasayat no kasta, Jackie. Mai-concentrate kon ti agadal. Taadda ka amang tultulong kanya. Malpas ko adagos ti kurso. Kahit, anya ti planom? Planok ti mangipatakder iti restaurant taadwa. Ha? Karaman akon iti planom, Jackie? Kalpasan di pa naggraduar ko. Agkasartan. Anya ti kayat mo asawan? Agkasartan. Dayta ti subad ko iti kinaimbag mo kanyak. Oh, agriring ti cellphone mo.
Sungbata mo na. Awan da ito eh. Jack kaya ta sungbatan. Apay adi mo kaya't asong batan ti awag ko kan ka. Namin anuak ngay mawag kan ka. Di mo ibaga abisi ka manan. Annalyn, Planuan tan ati kasarta. Jay motif ti kasarta. Jay wedding gown ko. Simpaan ti kayat ko apag kasaranta. Oy, Manny. Apay adi kag sasao. lading itak. Ngam saan ka nga ikalaysa? Anya? Manny, saan ka kumamot nga agsaw itikas na? Saan ka di asika ti mga awis kanyak nga agkalaysa? Idi pa'y laang? Apay ang nagbaliw matan ti panunot mo. Saan la panunot ko tinagbaliw, Annalyn? Karaman ng tiriknak. Di na kumamot ang awan itikas na, Manny. Pangaasim. Ay ayatan ka. Di nakarakupan. Iti da ito yung aldaw. Lepasantan, ti relasyon ta. Anya? Adda na saraka kasabali. Pakawanan na kuma. No napukaw anaming pinsan, tiriknakan ka. Congrats, Tito Manny! Agyamanakan ka, kaanakan. Saan ang nakasurot ni misis ko? Tanaganakan, Tito! Congrats magkan ka, kaanakan. Tito, nimot lagayam Jackie ti makatuluyam. Hawin nga rod. Kanong tumot nga iti selebrasyon iti graduation na. Naggraduar mat gayaman iti kurso na. Intun umay abulan ti panagmartsada. Isu nga intun umay abulanen ti selebrasyon. Awan makunak iti babae nga insangok iti altar. Daytoy man ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Manny. Manny, pagayam ko, saan pa anala daw ti amin kan ka? Ket tarigagay ko amaadaan kayo kini Jackie itinaragsak a pamilya. Bueno, papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Manny. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Longley, inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kanitimet direksyon, Virgie Paclay, musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tingke panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.